Es un gusto saludarles a través de Cuida tu Salud. Independientemente del nombre que se le dé o su nombre clínico estertores, roncar es común. El ronquido se produce cuando algo obstruye el flujo del aire a través de la boca o la nariz. El sonido es producido por los tejidos de la parte superior de las vías respiratorias que chocan entre ellas y vibran. Muchos adultos roncan, especialmente los hombres. El ronquido puede aumentar con la edad, sin embargo, roncar puede ser un signo de un trastorno del sueño serio llamado apnea del sueño, que significa que usted deja de respirar por 10 segundos. Para disminuir los ronquidos, pierda peso si está excedido, disminuya o elimine el consumo de alcohol y otros sedantes y a la hora de acostarse también evite dormir de espalda. Esto fue todo en Cuida tu Salud.